E ple mam chom maman. Mam chome nar gwen. Antiegas. Tiegas o gir. E baresman. Ba paras Lennon. Ba paras Lennon ba o gir a vegat nar gwen douti. E on dra na. Nar gwen dam blamor gochal e voa ba le mam chom mama e voa o manarti o loardi eno menar gwen hag manar nar so o loan deus a gir manar hag a signifi a pendive deus a gir manar a gwen zo gwen quoi da signifi la va menar gwen e chom mama gochal be manti le men chom a hospital quoi peut manti a loardi ba Enes ar loardikoz. Ezer loardikoz. Me e passe alle kishen e premai di gavadigno war mon ar koz va. Ne keleket ne met gochal a pezoegat menos kepet avec Brezhoneg de an prieur quoi. A priol dies. A priori vigat de ti. Ja. Ie de a priori. Ja me de sens ar mes an ar main ar chom bantis a priori. A priol. Ja, a priori. Wa chom en ti. An ar main ar de heul quoi. Memes benom rek la chapel bames o penze glaso. Wa begat tam o laborio do la chapel. A wa begat res marcho de beio petam de main an air de bese de beso gochal le commencer a bese belia da ar main ar segla. Ja. A ka hoas. A wa begat hoas ja. Pe lanton ma maman. Amma bakan pleiben. Ja, na va ondreo gochal ja. Dus pleiben. Rog va de Lennon de paras ka anar parte de ondreo de pleiben. Ja. Hag homme ba plaz rog va gai niles na. Homme va a rog, homme va beside kals rog va beside niles paras Lennon na quoi. Hag dan va stag de pleiben va persona va mestrave do chapel un tref ka ondreo. Ja, we zo ba pleiben zo 6 treo. Pleiben zo o baras also 6 treo bij ni. En een chapel fepini. A pepine ze chapel. Là comme un autre personnalement. Pas Ja. la dovar e gest. Ja. Era e gest dre gartier. Ja, regat ja. Eus ket la d'ar coordinat pe ondreo pe... No, notre person vera e gest, gomos zo o blaiz va o plas, o blavezal, o plazal. Hartier. Hag, randra an taout ben mos deus... Eus ket a gartier. Non, neus ket... Bruia, ras a varechou. Ja. Rechal, men nevich an favit sanskant bo idro, a vis da mer se vich keset de ip. Ja. Nevich reato pa preo beber o favit visato d'un dreo. Ja. Ja. Hag e Lennon oa pet treona, Ba Lennon teia chapel zo, kwa set nar ea teia dreo. Chapel sa deus bawa, tam kloneve fau. Gouzei ama zo diou zo stag nel deus e ben, e ba hin ar gwed na ye min ar tramag treo gor ar baras. Ja, treo gore ar baras, quoi. Labe ar gore hag ar goulek, quoi. Goulek. Le bas. Ja, goulet, c'était a treo sadikoles na chapel zo ban trao. Ni va fave da ye samas gana ta persona dore gest ban trao da baras, quoi. En tudor stero de tudor stea. A steron, quoi. A steron, ba se Tellement sterta, hein? Trekischen, pem kan met de le arbeit, kon bi ar kreuze arbeit ba sadikoles, ma bi arbeit tro en taid bin va an tu diou, puis pem kan met mer treba mer va. Et Tom, Saint-Nicole, la chapelle Saint-Nicole. Ja, trao vi chapel sadikoles. Eus ket ar ger farsus d'alor tut pleiben pe tut ploneres. Ah, yo. Amzo petar rei bleiben betam rein tume da steer nen zo dispartiert ma beson deus a haste leve niket gasteron me gastervoanes quoi stervoanes be lodal we rastergo so de exist partisam niket apparaît on nim disparti me en deuganten quoi karten pleiben karten hasle nim dispartis ban tual le on am bordoste avec a stervoanes so hag a reizon tual reizo rei hasle rei blonné rei tout karten hasle avec un dardo podode hag rei tume da avec ar bidard quoi avec ar bidard c'est de gochal me change Lennon pleiben tout rein tume da revon tume da stervoanes quoi Petra ar da la din, Gochan. Gochal ja, me change da ma va musit quoi da ma va miong vi mtiu la zaud mos quoi bon da stea quoi inzigo just pas inzigo just ba frontière yo ma person a sa e tres un quatre avons on dardo va que goes vedo bidard va goes vedo dardo anda aves na base ganim ganar quoi toyo buto ves toyo da on gamin ja besort tout quoi ja Quid e Brogernem. amam ba brogerne ja Eus ket ur geral ur broal benag poer. yo a poer na zo bet tram tu cara est we jo passer a steg na berdigo ba speyet quoi Bella. ja ma na zo pela aventure agam amam ba de honne we ga rositet quoi
Ahui zo bro a rositje. A rosidje kastlin a porse de ko. Verdam ram ke parte de porse ham person, me a rosidje vi ga hom sta. Ja, stagam ja. E pler e te der a Brezhoneg da vet dias da enten. Pler change a Brezhoneg evida. Vena rek mon minja tram bin comprenum que a Brezhoneg min rek mon trai da morbien déjà. Adem morbien. Oh, ja. Enten tormad. Oh ja, len compren ma tra Brezhoneg. Betege morbia. Oh ja. No. Ah, goen, ja. Vi am digoet ba goen, me ba speye so stark des goen a comprenum ma trai Brezhoneg speye. Tala ka hanach den Jean me kompren e benten da Brezhoneg e morbien. Ah, commencer a Brezhoneg a morbien, niket a gerio net gehevel, a gozei a fessen de gozel ne gehevel uwe, quoi. E koste streger kompren mat. Ah, koste trega comprenum gola a Brezhoneg, quoi. Enfin, ma train tout de rand qu'il me mol, me train me comprendre ma train à Brezhoneg bonne tous à neuf bonne tous Léon. Parce qu'on dit fait à ce train bébé. Ja, mais à Léon, mais au bébé à Léon à school pas trop là. C'est de me bédigar de causer Brezhoneg puis go causer Brezhoneg. Déjà comme vi causer gala comme même pas school je crois. Ja, c'était Musquebet de dos me ben gana on vi à Brezhoneg puis on force pas playen comprendre partout. Kompren mat. Ja. Ja, me gardinje henem kompren mat. Reker Leon a carne a morbien e zo. Ah, morbien ket ja, morbien zo disel menos o ket gochal, enfin, même change gochal la mar même pas les nains parce que juste am nin hernevet ka vi gad nin va hernevet ja. Evel just nin goze kaz liger viré à Leonard quoi. Pelos lardi? Nin goze kaz liger des avaleurs de syllabes parce qu'on n'a de pause vi lonket quoi. Ja, berg a pause vi destum. En dol, a vis destum tun a pevigal destum quoi. Ag c'est Henry Gob de hom va Brezhoneg, an Henry Gob do dam balevioner quand tu ben la croix des ornu quoi. Bevioner ben a heavy poise do hor tout a pevigal quoi. E le roi les neven da kastan. Ja. Ah ja, jeune là va. A khosie nin me ba bo baganis quoi. Les neven me. Ja, bro bagandis. Am ni o Schelgen. Ah ja. Dan is o Schelgen. Ah ja. Et tu bo pagan. Ah ja. Ke Carnevis me Schelgen is. Ja. Non. Vraiment, eran kan golen och hando di ganeo. De golen di ganeo. Ah bon, mais anders so ja namon. Me wordt zo of monton de bassin met dubbla triugen. Ja, is het jonk hidon. Ah ja. Ja. Fes mi chattos gred pa do puis. Oh, we haben commencé we haben de guerre we waren beim Wesso bei les neven we waren de guerre on be labourer-douar. On be labourer-douar han ken enfin plus on a Nicovis ka senedour on bet pas de trizegla tous de trizegla ag kuzulioveur on wato. Het blijft wel ganet. Mais zo gaan batida garek e Lennon. A chui tron a zo ganet de... Ba mesmeur. War mesmeur e Lennon. Elena. O tu doa da hana je? Met dut wo ginirik de barza. Ach ke becham de met de Lennon. Na kave so se met